أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. طيب. O da axinin kuɲi, o da jamansu kuɲi, o da kofonin kuɲi, na soninkara kuɲi. Xa axi bana ne ke fagi sage katta haya. Gelle lenki alxamisanŋa. O wa sumi xa sombiti tammunŋa, a ya geni 9 mois ŋa, 2024 sini fillande. Kengene fare mbagan mbagan kaxuyenŋa. A gama wa nasara jatenŋa 22 avril, a ya geni 4 mois ŋa gelle 2021. Tayibu. O ga gilli dingira be kene sora kebe hagada mugu sasa kengene Suratul A'la. Wurgintaxuyen pin konnen coranŋa. Sahih. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. Ke digame kundu ari bi sigatil amri ɲayi. Allah ti annabi sabbih, annan subhanallahin koŋi. Fil amri ɲani mabni ala sukuni, walakin wa hurrika bil kasri liltiqa'i sakinayn. Fa'iluhu damir mustatir wujuba taqdiri anta. Isma ke yana maf'ulu bihi mansuba bil fathati wa hiya zahirat ala akhirih. A ke ɲa mudafu ŋa kata rabbi, rabbi ɲa mudafu ŋa kata kaful mukhatabu ke. Kaful mukhatabu ke yani damir muttasil mabni ala fathati fi mahalli jarri bil idafa. Al a'la kenne gelli ismu tafdili ɲayi. Sahih. Allah ti annan subhanallahin koŋi tankaman toxonŋa. Al a'la toxo kebe wurgintengeni ma kemene kebe wurgintengeni. Sahih. Alladhi, a ken Allah yani khalaqa. A ga tagandindi gelli fofo ya fa sawwa da ɲerondi. Yogoni na ɲa takhsisunŋa nanti Adama remme ɲani. A ken Allah na geda Adama taga a da ɲerondi. Fofo a gada taga moxo so a xa ɲero yennu kundu ɲa. Hara gana ɲa ɲogome ɲayi. A gebe ngene jungu jungo do gube gube. A xa terenŋo moxonu kundu ɲayi. Sahih. Walladhi qaddara fahada. A ken Allah ni tunka be ya, a ga xencendi fofo ya, a tagandi moxo, a xencendi moxo fahada, a da kanda. Sahih. A yan xencendi fofo ya gelli fininŋa kube na gi debarni. Gelli soro haqilu, har haqilu kume firiyen do famuye ke do tuwaxuye ke ya, a do soro ɲe soni giyo ki faranforoye, a do gotoyen do gotoyin balaxunŋa, a do kembe tana su, Allah nda su xenca gede kini hadama remmenŋa. Saheya, a ken Allah ndi Adama raga na kanda, killen kamma, kille be a gan xawanantera kamma, gelli dagaraninŋa, a do gelli moxoni be ni gini gelli kandeyen kara. Bawoni Allah subhanahu wa ta'ala gada haqqile ke kini Adama remmenŋa da kini nantana fuburen do fosire ɲa bogome. Saheya, haqqile manan pay kunduɲa. Allah ti, والذي أخرج المرعى. A ken ŋa Alla na gede bogundinde ɲa fese fese xallen ŋa, a ya geni gelli sokken ŋa. Kebe ga funtini gelli ɲiɲen ŋa naburu ɲige fo geni. A do gelli yittillemme. فجعله, a da legerindi na ɲamani, غثاء أحوى. Gelli, awa, fo kawanten ŋa, a binne geni, fo kawante binne. Mana nanga duɲa ke, ke binne geni, xannu nganta bara. Biranbe a gada ɲa sokken do yittillemmen ŋa, ta falle a da legerindindi. بمعنى فجعله هنا يعني فصيره بعد الخضرة أسودا يابسا. A binne geni, a kawante geni. Sahiya. Ke yani gelli Alla tege fonŋa. Ken bire Alla ti subhanahu wa ta'ala: سنقرئك فلا تنسى. Annabi mo garan xaranŋundi xaranŋe kebe an ganta mungunu. Nke Alla subhanahu wa ta'ala minge dan xaranŋundi. Gelli ke Qur'ane dereya. An ga tanganan sondomen noxo ŋa an ganta xa mungunu. Kuna ta ɲin kollan noxo. A xa yimmente tangandini, sondomen ɲan tangandini. Alla ti إلا ما شاء الله, maganta kebe gena Alla xanu de. Ken bire ke Qur'ana fubeni gerey annabin ɲimmen da su tanga. Alla ti maganta kebe na Alla xanu. Ken ni gelli kebe a geri Alla gade buruxa. Kebe Alla gade lemu ra gade sabitini Qur'ane noxo annabi da su tanga. Xaranbeli ɲani, xaranga na feti, safanda na feti. Xa Qur'ane Alla de kine moxo be gan xawa. An gana sigire lo kammunŋa wotina ya ronu wure duɲa, a gan xawna lo wure dunŋa. An gana kebe ro wure do, a gan xawna lo kammu ɲa, a tini kammu ɲani. An gana ɲa damma ŋa, a gan xawa ɲana fataha ɲa, wotini kefeti kiyani. Annabi ɲimmen kisinte ɲani ken moxo. Alla ra kisi ken moxo. Allah subhanahu wa ta'ala xadi kita i Qur'ane kerega na kisi gelli tahrifu ado tabdilu. Sahih. إنه يعلم الجهر وما يخفى. Andi Allah warde subhanahu wa ta'ala, a yani tuwana ŋa ti kebe a ga bange. Fofo ga bange, ɲiɲe ɲaxen kamma a ko mon noxo, gelli digamu a do gollu. Fofuntu muxu Allah ye. Bawoni subhanahu wa ta'ala, لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماء. Fofuntu muxu Allah ken kammundo ɲiɲenŋa. Sahih. ونيسرك لليسرى. Annabi mo gari nan ke ɲimme maxa gamundi, nan na wondindi, sariya neye ke debarindinde danŋa, sariya timmante ke debarinde danŋa. Na sufunin xaya sariyan danŋa. Sahih, kiyane Allah yi. فذكر, annabi nga kebe konna nan simmandi. إن نفعت الذكرى, gelli kawandinde ngana fo nafa, ma wajundinde ngana fo nafa. Sahih. Awre yani annabi kawandindi, dingira be kawandundunga fo nafana. Ko Allah gada ko dingira tana, atu nonga manne, ati فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Annabi an na ŋajuntu Qur'ane ke sere be ga kannin ke Allah layidunga. Maga kannun gongonin, a geni ladi wutunto be gindin ko mon naxanga, ma jaxa selintan fini be ni ngati soro nan maxa jofiya sere be gina debari yangan xatanga danga. Sahih. Qur'ane, a ta danga na ŋajundu gilla gana ɲa wajunde ŋa, a ga sere nafana. Ana kama ŋaju. Allah ti bawoni annaba ngana wajundi. سيذكر من يخشى. Ma sere ngari nan ne feti wajundu kuya, ado digamu kuya, sere kebe a ga kanna Allah yi. Sere kebe ga du tangana gel Allah nkute fininga. Ma kengari a ga ne fetiya. ويتجنبها الأشقى. Xa Allah ti subhanahu wa ta'ala, aya balla gelle wajundu kuya na du latondi. Baka wajundu ku digamunga, garma jige, sere be garma jiga hunga kempran kiɲe. Allah nkutana buregedi. Kenga du latono, anta wajunde terinkana, anta xarangana yime mulla. Angana te Allah ti annamu ga xa wajunde nge beɲen. Farenti he he xa xa mene. Awa kenne garma jige ɲayi. Allah gani nda hakuntanga ken. Alla fa ga garmi jige kere gana ga maxan kutu. Koni kenga, الذي, a ta ke ɲani, يصلى النار الكبرى. A gana kara ke alhala kamma a ga rono gelle yimbi xore noxonga. Sahih. Garme jigen ne sere be o gadi jikku be kono hadanga. Ama tubi, ama dura saga katta Alla yi. A kara ke alhala kamma, a yallono gelle jahannaba yimbe noxonga. Alla gani nda hakuntanga. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. A ganaro, anta xa birene, bire moxo be tumeye gaya. Anta kalla, kalle be ya, an kara falle o ga ti ta tuba, فيها, yangan xata ke noxo, ولا يحيا, anta birene non xa bire be o ga tini xeeringa maxa. Sahih. Tayib. Anta kalla ga tuman. Anta birene bire sire, bire dere. Kempe a kamanna dumana ɲa gelli yangan xatan noxonga, a do tampiyen noxonga. Alla ga no kutanga. قد أفلح من تزكى. Sahih. Alla ti sere nan takki. Sere kebe a gada sonondinde ɲa i yonkinga ti liman gankaxuyenga, a di gollun xalasinde Alla danga. Ken kamalle a takki koy. A da yonkin sonondi baka Allan kute gollenga. Ken kama ɲana takkintenga. Ama kempe ken bana, وذكر اسم ربه. A di kaman toxon xa ko. Sahih. A da Alla doreye ŋurgi, na Alla dina ŋurgi, na ɲa dumax yanqandana Alla danga, a da Alla ɲamaru mbagandi yaxe ni do Alla komon na xantanga. Anta sere torono ti digame, anta sere torono ti ɲangollenga. فصلى, a kaman cage xari na ɲa sallana ya, xo annabi ɲimme ngedi ko moxo be عليه الصلاة والسلام, a salli xo kundunga. Parce que farenti صلوا كما رأيتموني أصلي. Xa salli xo hagadin ke annabi wori nga sallini moxo be. Annabi o ma wori a ga sallini, sahih. Xa lakin annabi salliye maxan kutongo maxa kitabu noxonga. Hadisun noxonga i xulu labanto mexentey, ɲaxamiyentey, ma kebe a ɲagama labatan. Sahih. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Alla ti ken fe annabi. Andan ku soro wori de Qurayshi ganko, a do sorotanni beni gaxi moxonga ballano geni gelle ke dina wurginte, a do ke Qur'ana wurginte, ken pe de anda xa kun ŋori de, an na ti ken fe de anda xa kun ŋori de. Xa da fosongundinde ɲaɲa gelli duna dun bire ke ya, lahara bireyen kamma. Yo, بل, ken pe, تؤثرون الحياة الدنيا. Xa da duna dun bire ke ya sugandi lahara bireyen kamma. Ken ɲanda sigi xa ganta tongo lagana ragandi moxo be gan fatanta. Ken ɲanda sigi xa gada annabi ɲimmen na kari. Parce que xa gama ɲa kundu ɲa i su xa gana annabi ɲimme ke terinka xa duna dun lingon tan fini kube xa gi kamma. Fo gebe harame ɲani, bida ɲani, shirku ɲani, xana ke ŋalla ya. Axa hagari duna bireye ke sugandi lahara bireyen kamma, والآخرة خير, lahara bireye ke xana gan posonŋunta, وأبقى, a yani gan toxunta. A yani abadan dumanten, abadan fo toxinten na ya, me duna xalle kefe. Xa an xawa xana kiɲa wutu, wutundi moxo sirenga xa xabara keɲayi. Sahih. إن هذا لفي الصحف الأولى. Anda ku digan konginto wori de annabi. A do ku wajundu be xa gedi mugu sasa. Yana gelli kayitindaro fono fononga. Kayitindaro beni ge dangan kinga annabi xallun kani. Ku beni ge yanqanangiri kammunga. Xo fube geni xo kebe ge yanqa Nabillahi Ibrahima kamma ga tananga صحف إبراهيم وموسى. Yalli Nabillahi Ibrahima kayitindarunga do Musa kayitindarunga. عليهما السلام, kisendo tigandenge kamma. Gelli kebe a do seriyanga maxa gemi. Allah subhanahu wa ta'ala a da kuɲa yanqandi gelli kayitindaro fonon noxonga. Ke ɲallanke ŋa annabi xa Qur'anin noxonga, seriya maxa gamunte ndiga mun fayi kuwa. Kuwani kite beni Allah gi mulla gedi yanqandi i komon kama. Allah ganna haqil saño gananga. Suratul A'la. Allah da wori jaxe kiya. Sora be ga batta Suratul Ghashiya. Kufarinden pin konnen cora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gelle bayi katta mimu harfu 13. Allah ti, هل أتاك حديث الغاشية. Annabi yala mari kattanga yaba, kufariye dunkonu, ala hala mari kattanga yaba, mi digame mari kattanga, mi finkonge mari kattanga. Sahih. Kubeni yangan kata xoronga kufarini kamma, yaluhumma, i masalangen xibare maramma Quran noxonga ba. Aw hogati annabi ke kunda Allah da golle kerti kundwa. Agata هل أتاك حديث الغاشية، الاستفهام للتشويق إلى استماع الخبر. Keniya fami mure ndigame limo xo ɲani. Xa ana xanuyi xore ya danga katta xibare ke terinkandenga. Sahih. وللتنبيه والتفخيم لشأنها. Ado xibarinde na barakatondi fi xore be garin. Kenyanate هل أتاك حديث الغاشية. Yimbe dunkonu, yimbe nga kufarni kubeni ma yangan katanga kufarni kubeni yali xibare mari kattanga. Aw xo annabi geti Allah amari kattinga. To وجوه يومئذ خاشعة. Yesoni wononga ken kotaya. Ku yesoni kundu. Loxoye ɲan cakki kamma. Sahih. I maxa yankanto ɲani. Loxoye ɲagungi kamma. عاملة ناصبة. Dunadun golli ɲaŋanoniya, laharan tampanoniya. Sahih. Iwa golli ɲana duna yere, gollu beni ganta i yimmara gankaxunu duna noxo kere. A ganti i wullingontaxun duna noxo kere. Lahara kotanga na daga ɲangi maxa gelle nimisiyeya. Yangan xatan kufari soron payi kuyay. Sahih. Ke a ga tana amilatun, dunadun golle ɲaŋanoniya, nasiba, laharan tampano. Ke golle bano, golle ke miɲa lambatiye kamma. Tasla naran hamiya. Ke sere kundu, a ya rona yimbe noxonga. Ke yimbe kundu, a towoyen xempran kiɲanŋun tegeni. Sahih. Yangan xata su xempa. Xo Allah gada ko dingira tanati, إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. I genaro yangan xata ke noxo, xo gommu ɲani i xannunga. Ado mexen cirmu. I wira gana wi xilini, hamima jinte noxonga sage yimbe ke ani gatalla kumuna gija i kamma. Koni, Allah gani nda xatanga. Kiyana Allah ti subhanahu wa ta'ala ke yimbe a towoyen xempran kiɲanŋunten. Hamiya, yimbe te, te, te ɲani. تسقى من عين آنية. Gelli yimbe dunkonu i gana ɲa mulle na mini. I wi minindini gelle wara laxeya a towoyen xempran kiɲanŋun tegeni. Aniyatin, a xa towoyen xempran kiɲanŋun tegeni. Sahih. A towoyen xempanga komelanta a darajankonŋo sere danga, a kiɲante ɲana xempanga. Allahu akbar. Allah ti subhanahu wa ta'ala, ليس لهم, a ma ɲa jahannaba lomundo yangan xata dunkonu danga lahara kotanga, طعام, i gande sunti maxa nonga, إلا من ضريع, ganta ga ɲa ɲogon case ɲay. Dari'u. Keni sokkindambe ɲa. Xa sasu ɲa nda batin. Qurayshi gankan xanne fete kede dari'u. Keri Qur'an xotte ɲimme asi. Dari'u ke Qurayshi gankan xanne i ti ndanga manne. Ashabraqo. I ti ndanga shabraqo. A kenni gelli yittun fo bure ɲayi. A di fo lebunte ɲani. Toxo wana ke toxo, a yimme bana a bure ɲani, an gana tutata, mangana yiga, a maɲante ɲani gelli jahannaba lomundanga. Ke yitte kundu. Ewa, Qatadatu du ko, a ta yani gelli jahannaba lomu ɲi, ewa, ɲiganden fo burenga. A yani a susu fo maɲantenga. Sahih. I gande sunti maxa ganta ke dari'u kundu. Ɲogon sase. Fendambe ɲogo ana ga sasu nga baka da batenga. Sahih. Ke kundu, ona Allah ɲagata Allah ganno naxatanga. Wallahi, yangan xatan fo buru, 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 bure ɲani key. لا يسمن ولا يغني من جوع. Jahannama lemmun ga na yiga, a lanta sere katondini. A ranta xatandinde ɲana bakka ŋa dulley. A ranta dulle bakka ŋa. وجوه يومئذ ناعمة. Yesoni wono ŋa ken kota ya, yesoni ku i nemanto ɲani. Wallahi. Yesoni ku xeeri ŋi maxa. Ku yesoni kundu, i do yeso fano ku bene o ga dangi, kunta bana. Fanan xallu yangan xata xote ɲani kamma. Yangan xata kebe buregeni. Xa kunu neman xallu ɲayi. Allah ti manni? لسعيها راضية. I gollu ku da ɲani dunŋeye ŋa ɲa. Yo, ku yesoni ge ɲi gollu be deberini duna. Gelle Allah mbatiye. A do gelli sumpu solle. A do kemme tana, kemme tana gelli fisiro ŋa. Allah ti gollu ku a ɲa golle dunŋanto ŋa. Sahih. في جنة عالية, i wa aljanna noxo ŋa wurginte ɲani. Jannatul Firdausi. Zardi ngallu ŋi maxa no ŋa i wurginto ɲani gelli dingira be. I gan xaw daga na noxo ŋa. I kompo ŋa, i dunte ŋunto ɲani, i kompo noxo sikirti xoro ɲani ya. Masha Allah. Fofo ntono ŋa, sere gan xaw nan kane gelli muskila do musaqa kitande daŋa. لا تسمع فيها لاغية. An ga na ro ke aljanna noxo ŋa, an ta keyinde mukku, an ta digambure mukku, an ta buriyi mukku, an ta manxanŋe mukku. Sahih. An ta kanna fo bure xa kitande ŋa gelli ke aljanna noxo ŋa. فيها عين جارية. Allah ta wa ke aljanna noxo ŋa. Wara laqqe wono ŋa jinna abada ŋurana ɲayi, ji ken ta sikki. Sahih. An ta kutini abadan. Ke wara laqqe a jinŋa a wuriyen ken parankiɲaŋunte ɲani. فيها سرر مرفوعة. A wa ke aljanna noxo ŋa gelli baru saxani i wurginto ɲani. Aljanna lommu ŋa yaxutun saxa ɲani ga saqiya do kanŋen do lulin do marjani ŋa. Sahih. وأكواب موضوعة. A do gelli koppuni. I taxunta gamunto ɲani. Gelli wara laqqen xanne ŋa dagana ya. Wara laqqe be ga mulle i na mina jinŋa ɲaxi ɲana koppuni kusu i max gamunto ɲani. ونمارق مصفوفة. A do gelli tallani. Mandaŋa o ganta kento yinjogadun. Sere nga saqa gi yimmen jokko kebe kamma. I su sappa sappanto ɲani. Gelli tappi xoron kamma, gelli soxora xoron kamma. وزرابي مبثوثة. A do gelli tappini, zarabiyu kene tappini, boyi foni, o ganta tappintu boyi foni. I xa مبثوثة. I sanqi sanqinto nga do barake dagana. Sanqi mana i fata fatanto ɲana ngara noqusu. A sanqinte ɲani ɲeke yaxin kamma dagana. A gebe ɲani ɲeke yaxin noqusu anga daga. An na tappini ɲani nonga. I boyinto nga nonga. Ma ɲimme yaxen ken pasare laganta maxan kutunu. Allahu akbar. Allah ti, أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Annabi ke tan soro ku xama fayindindi katti ɲogomen ŋa. Ɲaŋala hala ke be gede ɲogomen laga na taga. A su jungo duro. Kebe wosi kunda kawa fiya. I gan xawa fini lagana ni wori worinde moxo be gan fatanta. I gan xawa du tangana gelle Allan kute fini ŋa. I xa gan xawa tongondinta Allan beti fini ŋa. Sahih. وإلى السماء كيف رفعت. Ma annabancoro ku i ma fayindi katti kammu ŋa ɲaŋala hala ke be nke Alla nga da wurgi. Na taga ke tagandi moxo. Na latondi bakki ku ŋa tonten tawure. A xa ma deme xenna bada, noxu ma deme bo xene. Yala keme wosi kunda kawafiya. Sahih. وإلى الجبال كيف نصبت. Yali ma fayindi katta gidun ŋa. Ɲaŋal hala ke be nke Alla nga da gidu ku xaraga. Ni tonto. I batte bane ŋa. I ganta gilli i sabitin tongeni. Ke wasi den kawafiya. وإلى الأرض كيف سطحت. Mi mu fayindi katta ɲiɲe ke xa. Ɲaŋal hala be nke Alla nga da boyi i ga birena a kamma. I ga wuruna kamma, i ga bontena kamma, i gi hajunun su debarna kamma. Nke Alla ɲanda ke ɲiɲe boyi. I koto xempa sukkiti ɲiɲe key. Ke wase i da ŋa kawafiya i gan xaw dina lagana ragandi moxo be. A gan fatanta. Xa ke su kamma Alla ti fadhakkir. Annabi nga kebe konnanda ŋa n ken nan cimmandindi, an na ŋajundi. Innama anta mudhakkir. An ke ngeni kebe annabi, an ken na wajundindana baneya. Ɲamarindindana yanaŋa, kabandindana yanaŋa. Lasta alayhim bi musaytir. An ke me ɲa annabi, lasta, an ma ɲa, alayhim, Makka kondo, Makka n kontanan kamma, bi musaytir, an peti selleti yemme. An ga toxo beti beti ndi batte, selleti yenne ma nan ken peta an ga sukkene di batte. Xa ma xaro ke kille, xaro ke kille ya, xa ma ke digame ko, xa ma xar ke digame ya ko. Ay, an ken feti kenŋa. Sahih. Alla ti, illa man tawalla wa kafara. Ma ganta sere kebe de, a gedi falle koy, a kafiraxu, a di karan koy baka wajundu kuya do simandindu kuya. A kafiraxu ti Alla wurginte ke. Ma ganta ken sere, ken sere Alla na manne ɲana. Fa yu'adhibuhu Allahu al-adhab al-akbar. Alla wa ken kama ɲangan xatante, yangan xatan fo xore. Yangan xatan fo kasappe be a da gan patanta, Alla yi sakka kamma. Ken geli jahannaba yangan xatanya. Sahih. Alla ti, inna ilayna iyabahum. Kattinke Alla ni, komo ku sage nga ɲana kattinga, thumma inna alayna, saginke Alla ni hisabahum, i gollun korosinden ninke Alla ya maxa, lahara kotanga. Sahih. Alla ganno gollu ɲa gollu suruya. Alla ganna legeri moxo sire ɲoŋo danga. Na kisire tange ɲa, na hajundo hammini njara. Tayib. Kiyane Suratul Ghashiya. A xa ɲemere ke ŋa, Alla gari kebe takko ya gella to siringa. Kenya fayke. Sora be ga batta Suratul Fajri. Fajri mpin konnin coranga. Ado xure boxonten ŋa bakka biten noxo a fin konnen coranga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gelle bayi katta mimu harfu 13. Alla ti, wal fajri, annabin kunata fajringa. Kenna xure be ga bakka biten noxo. Nke Alla ɲanda fajiri ke tagana, xure ke tagana ɲamari nan tambo xe bakka biten noxo. Sahih. Wa layalin ashr. Alla ti n kunata wurunga 10 geni. Mufassirnun fo gebe daga nanti manne. Na wutu Zilhijja hijun xason bane ŋa katta kabunga, katta 10. Alla kuna dukumbito 10ya. Sahih. Mufassirun gumunga i di digange be ko ke kun. Xo ken ko togo dangame digame. I di tafsir gebe ko. Gelli ku wuruyu kundu. Yogoni kun daga nanti wuru ku 10. Allah subhanahu wa ta'ala a kunati sumu xaso ŋurun 10 legeru ɲayi. 20 ngana dangi. Ewa 10 legere kebe bawoni mannini a ga kiteni ken noxonga. Bawoni Laylatul Qadr kiteni kindinya. Sahih. Xa kama sabata fi Sahih al-Bukhari. Ma min ayyamin al-amalu as-salihu ahabbu ila Allahi fihinna min hadhihi al-ayyam. Yani, 10 Dhil Hijja. Yera faga do Dhil Hijja bituku 10ya. Soro be ni gati Dhil Hijja bituku 10ya ni. I di dalilen soke kamma. Yogoni xaraga nanti yere yana do gelli jihadu ɲa Allah killen. Farenti wala al jihadu fi, har jihadun xa Allah, i ti faren har jihadun xa Allah killenga. Ata har jihadun xa Allah kille. Ku bito 10 fu be ga siro ina xonga a yan posa suya, sere be ga beti noxo a yan posa suya. Ala kulli hali, bito ku 10 semben na gelli, ewa hijun xason bane katta 10. Wa shafi'i wal watri. Allah ti n kunati fofo fillonga a da banenga. Allah kunati fofo i gadi sonnan lemmaxu titana. Sahih, kenya toxoni shafi. Wal watri a do fofo bane. Fofo gadu, mufassirun to fofo gadu, imma bana, mira do fotana kafime. Kusun ke Allah ɲandi taga. A ga bana naxu ba, ma ga sonnan lemmaxu ti i kappallen tana ba, nke Allah ɲanda taga. Allahu akbar. Sahih. Wal layli idha yasri. Allah ti n kunatu wuronga. Wuro kebe ya, gella ganari, a xureyen ganari nan daga. Wuro ke bitan binne ngana daga xureyen ganari. Nke Allah ɲande kende buru wuro key. Sahih. A kuna ta wuronga. Biranbe wuro ke bitan binne ngana ri xure ngana daga nke Allah ɲanda kende bari. هل في ذلك قسم لذي حجر. Yala kube o gadi mugu sasa i da kune baga ba haqqil sere dunke sudanga ba. Sere be haqqile ngi moxo. Anga do soron batte. Anga Allah tu, na annabi ɲimmentu, na dinantu, na daga moxontu silamaxo ke noxo, est-ce que kedi kune baga Allah danga? Wallahi hama baga. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. Annabi, yala humma, an mangari ɲammoxonga, kebe an kamangare debari, ti gelli Adi gankonga. Adi gankonga, Hudi soro ɲana, Allah gada fube debari tiya. Yala anke ŋanne ba mawriya ba. Haqqile walle, ado maslange danga. Sahih. Irama, Irima soro ɲana nganti to Adi gankoku. ذات العماد, i kuɲani sigi gile dunkonu yogone xati xubu gile dunkonu wani. I do xubu dinko ɲataga i wuri gintongene ma kammunga. Nke Allah igi ɲindanga kutandindano. Ndi raga ndi halki. Halkinde be i dagan xaw geme may. Sahih. Kembira tandanga, aga tandanga. Irama, Irima soro kuwani ذات العماد. Sigi gile dunko geni. Kenne gelli Adi ganka fono ɲayi. Adi ganko fono yani sigen gile ŋidanga. Yogoni xanati ay, i xubu kuwa xogor kunga xaranga moxo beya. Xa foge be daga nanti yimme yani, Allah gadi taga i dinko ɲani, i baraxato ɲani, i timmanto ɲani. Parce que anga kentunu ti xot ayu be ga kani. Sahih. التي لم يخلق مثلها في البلاد. I kunga di ganko yani, i geme tagandinde ɲa i me suya gelle debunga. Sahih. التي ke bimana تلك القبيلة التي لم يخلق الله مثلهم في قومهم. Kummeni yani, Allah gemi meni taga i soro kusu noxonga, في قوتهم, i semben noxonga, adi xoteyen noxonga, adi giloyen noxonga, adi baraxatoyen noxonga, Allah mi meni ya taga gelle soro noxonga. Ken qabila meme tege. Serege be daga do kiya batte nanti yimme jati ke tege. Sahih. وثمود الذين, ado Samud gankon xibaren, kita mari kattanga annabi. I kumbeni ya جابوا الصخر. I ge ɲi gide lagana na kutu, na sagu, na ɲa moxo be ga lingi danga بالواد. Ti debu mumantaxundenga mate wara laqqen noxonga, gunnenga i ga telle, i ga gide ɲana moxo be ga lingi da lad giden xayi danga. I ga i kompon tagana tay xanga tufande warna moxo be. Allah de kenno woni maxa. Sahih. Ko Allah gadi ko dingira tana ti mana, وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. I kuɲi ga sakunde ɲana. Gelle gidenga na ɲa kompo ya i dunte ŋuntongi kompon noxonga. Sahih. وفرعون ذي الأوتاد, ado Fir'auna, a kembe mereyen tonten xotengeni. Yalo umma ku xibare meri kattanga ba. Sere kasappe geni, kemprandangana geni, yadante geni. Kuwani gelli jama dunkonu be nke Allah ngari haliki. Yalo ku xibare meri kattanga ba annabi. Wallahi xibare li kattanga. الذين طغوا في البلاد. Kuwani soro beni. I ga kemprandangi i debun noxo, i gi yadantaxu ta Allan kuteyenga. Ti gelli Alla komon toɲongundenga. Ti gelli fisu geni fi ŋarɲange ɲa, fi bure ɲa kusoro debare surti ke Firawuna. Ma kenga Alla ganka xon xilli katti duya, xogo dangi moxo be. فأكثروا فيها الفساد. Alla ti yanda gabondinde ɲa debun noxo gelli bonenga. Toɲongunde, mile, sere kalle, ado Allan kute none su, ado junubu none suya. Ku soro i yanda kemprandangi ne bar sakata kem Firawuna. Ke danga manne, فصب عليهم ربك. A gujindi i kamma, annabi kamantun ka Alla da gujinden do joxindinden ɲi kamma. Sawta adhab, yangan xatanjane. Sahih. Alla di yangan xatanjanu ɲankandi kamma ma yangan xatan nonu. Alla di halkiya subhanahu wa ta'ala. Yo, a da guji kamma, a da jurumi kamma, halkinde kebe sere la ganta wutu. A da ku halkiti fanken, xo Adi ganko. Somudi ganko ŋa di halkiti sonkoy xore ɲa. Firawuna, a di jama ŋa di halkiti mane ti yoleye ɲa. Sahih. Xo Alla ga da ko moxo be dingira tana. A ti fa kullan akhadna bi dhanbi. Banan be su ga do rogati junubu ɲa. Fa minhum man arsalna alayhi hasiba. Foni u ke fine ya wara xayinde ɲa kun kamma gelle kocille morgonte ŋa. Wa minhum man akhadathu sayha. Foni ke fini ya halkiyen conko xore ɲanda kullaga. Wa minhum man khasafna bihi al-ard. Foni ke fini ya wara ɲiɲe ɲa boxoti ya yanka ɲiɲen noxo ŋa. Wa minhum man aghraqna. Foni wu yoru kullago di yolandi. Suratul Ankabuta noxo ŋa. Xo Alla ga da kono ŋa moxo be. Sahih. An kama ngujindi kamma gel yangan xatanjane. Inna rabbaka, annabandan kama ŋarde, labil mirsad. A wi komonda ŋa to dugundi noxo sire. Yogo nati jejun kumme. An ga giri noxo su an gemme Alla ya. Sahih. Alla wo taxunu, a wi komondu ku ti gollu ŋa, gollu suru ndo gollu buru. An ga daga noxo su an gemme yanto futunu. Fa ammal insanu, hadam remme. Sere be, idha mabtalahu rabbu. Gella kamangana wure jarbi na bagati jarbin tampini. Fa akramahu. Alla daga na doro. Wa na'amahu. A da nema. Fa yaqul, a ɲa xana gatini, rabbin kama akramani. A, Alla din ke doro de. Ayi mena sigay. Dan xana ko ye kamanante Alla. Masha Allah, a di ke kininga, a di ke kininga, a di ke kininga, a di ke xeri kininga. Wa amma idha mabtalahu, xa gella Alla gana jarabi, fa qadara alayhi rizqa. A da worjexe ke xince a bane kamma. Worjexen xincende yogo nati a da worjexe ke bitta a kamma. Gelli jarabiye ndanga. Xo fuqaraxuye, a do watte, a do fube geno xo dunadun tampin tamfininga. Fa yaqulu rabbi ahanan. A nati Alla din ke a roxo. O ku Alla ma ku doro de, Alla do ku roxo de. Sahih. Alla ti kalla. Fininta xomo xobe a kenga da ko. Nke Alla subhanahu wa ta'ala, fininto xomo xobe a kenga da ko. Bel ke moxo fe xadi. A ke ɲani, la tukrimuna al-yatima, xa ga me ɲa ga alhatime torono. Sere su ga xa a ke me moxo ɲayi. Xa yani xa ga me ɲini alhatime doro. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Xa me ɲi me ɲamerni gelli miskine xa yigandinden kamma. Sahih. Miskino, fuqaru. I kunga hajiten ni ɲani ma xa ga me ɲana i hinne ku ya na ku dema. Wa ta'kuluna turatha. Xa ɲi yigandinde ɲaɲana xeyma xantallo mun naburenga akalan yigande kebe lamma a xotegeni. Sahih. Xa ɲi fo a yigana fobe. A ganta tella xadanga xeyma xantalle mun nabure anna ken ɲigan ken xantrona xeyenga. Xoy menu bangani. An ga ɲa walla, soro ɲogo an ga kende bare. Sere na kara ni re mun toxo. A na ɲi a xi maxa ke ŋa xina na bure ke su kofme. A na ɲa xa gere kalla na ke a kalla le ɲugundo le ɲaxaru ŋono. Xa a xi ke be a daga saxe faba kenda na bure ɲa i danga duda, i danga dudan xalle. A xini kundumpe. A xi ke gana kara gana liɲugu bane toxo su fofo nta xanda ŋa ken na bur toxinte. Yo. Maxa fay tanda ɲan saxe fabiri. Xa ya na buru ŋare muɲa fon. Kiyani. Allah gani ndaxa tanga. Allah ganna legere moxo sere ɲa. Na kisiro tange ɲa moda. Tafsiru ŋutu. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Xaniya xa ga na buren xanne, xaniye kebe ya, a gebe geni. Xanu yu xote, keni baxbaxunde i danga koy. I wa na buren mulla toro, xollen ko ga kiye kebe. Soro ɲogoni na burun xibaren ke, andi gana ro na burun xibaren ke an kutini yallo. Antini silamini yimme fello. Fini daga moxon feti kundu, Allah ti kalla fini ti kundunga. Ke sere nan cimme, a na ŋajundi, lahara kotan. إذا دكت الأرض دكا دكا. Gelli gana ɲiɲe kere ga na lippa, na katu, katunde ya ga katunde falle. I di ɲiɲe laga na su rome noxo, na su sampa me ya, ɲiɲen su juri na ɲa xobenga. وجاء ربك والملك صفا صفا. A kota an kamalli, a do gelli malaikannun ŋa i sappa sappantonŋa do Allah battenŋa subhanahu wa ta'ala. وجيء يومئذ بجهنم. A kota i di jahannaba riti, يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. Taybu, a xini, o na ke wara, o na yille kata haya gelli, ewa, wojo fillandi no. Taybu, a xini, o yille kata haya gelli, wojo fillandi noxo. Gelli lenki alxamisan kota ŋa, wo 10, 9 mois ŋa, a gana sume xasunŋa. 1440 do sini fillande, ke ŋene fare mbaga mbagan kaxuye. O gana daga gamu wanna sara xason jate ŋa, 21 avril, a gana 4 mois ŋa, 2021. Tayibu. O ga sigi noxu be, o ga dingira be, o finna Suratul Fajri noxo kiya. Allah ti subhanahu wa ta'ala, وجاء ربك والملك صفا صفا. Annabi lahara kota ŋa an kamalli a do malaikannun ŋa sappa ga sappa falle suga do Allah battenŋa subhanahu wa ta'ala. A kel kawafiya. وجاء ربك. An kama ɲimme yalli. Ayana fa'ilun yere. Sahih. وجيء يومئذ بجهنم. A kota i ritindinde ɲati jahannaba. Jahannaba xari. A kota Allahu subhanahu wa ta'ala ɲamariye kamma. I da hadarendi baranŋa do manne danŋa. Kudo golburi ɲaŋano na wori. Jahannaba ri. Xo dingira tana lagede ko a ti, وبرزت الجحيم لمن يرى. I da jahima bangandi sere su danŋa kebe gan xawna wori. Kebe gan xawna ley. Sahih. Ari fare ŋa di alayhi salatu wassalam. A ti, يؤتى بجهنم يومئذ لها 70,000 زمام. Ken kota i ritindine ɲanti jahannaba. 70,000 xarbe yani. مع كل زمام 70,000 ملك. Awa ke fini xarbin kacci bane suya 70,000 malaikande ŋa يجرون hayga futunu. Kendi ɲi jahannaba butu. Katti Allah honno, katti Allah nkutano. Iwa futuno amma xa daga fo debari kebe a ganta xawna debari. Ke hadise kundari Muslim sahih noxo. Sahih. Abdullah ibn Mas'ud yanda hadise ke filla marfu'an. Tayib. Ken kota Allah ti man, وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان. Ken kota yani hadamren kafiri. Nakkarindindana keya a ga simmene na kawandu laga. Wajunde ke a dungene a kotaya. Wajunde ke na sondomme ke boto na kotaya. A kotaya na ga dungene silamaxu ŋajundunga. A kotaya na digamu kubeni i ga kongena gatin tongo ɲani. Xa Allah terengede. Allah ti وأنى له الذكرى. Mais kam moxo xani, finkonŋi foni nga yaragena kendanga. Mana kam moxo xani, kawandu nga ragena kendanga, surtout ma kungare nafa lahara kota. Killantaragene, kawandu lagandi bara moxo, noxu feti yere. Serengan xaw kawandin dingira be. I genan kawandi, angan xaw kawandu lagana, ken dunaya. Me xa, anke ma kata kawandu lagana manga ku walla lahara kotanga an kusi kawandi legeno ɲa. Na du mulondi. Kun kabandu nta fofo nafanan. Sahih. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. A kota watin nimisiyen karandi. Wallahi, sondomen xosonte. A maxa loxe. An na muga hayinnete ŋa, xa gande kandandinde ɲambireye ke danŋa gelli golli suru ginna fana ke kota danŋa. Allah ti, فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Ken kota, a yagini lahara kotanŋa. I nta yangan xatandinde ɲana, عذابه, xo ke sere yangan xatandi moxonŋa, أحد, bane tana suyi. Sahih. Ke mana na manne. I lanta yangan xatandinde ɲana duna dunko soroku i gana seren kiti i ga yangan xata be sakka kamma. I lanta yangan xatandinde ɲana ken sereya. Xo Allah ga yangan xata be sakka ke sere kamma moxo kebe. Sahih. ولا يوثق وثاقه أحد. I nta xotondinde ɲana ti sitinde kaccunŋa sere suya, xo ke sere xotondi moxo key. Allah ga xotondini ɲaŋala hala kebe. Ki xa do fanan xalle ke su an bana. Mana duna dunkonu. I gana sere be raga ti yangan xatando kosonne do fotanay. I lanta yangan xata wutu i ga sakka kamma. I lanta sitini sitinde moxo xotenŋa. Xo Allah ga ke Allah n xonne sitini sitinde moxo xote kebe. I nta sere bane su sitino xa ken sitinde moxo xote key. Axini Allah ga ninke da hatanga ke moxoy. Allah ga na legere moxo sere ɲa. Allah ga na kisiru tange ɲa. Tafsiru ŋutu. يا أيتها النفس المطمئنة. Allah ti ya yonki senne. Yonki kebe a ga tenku. Yonki kebe a ga bire betiyen kamma. Yonki keni gelli yonki be a ga siro Allah subhanahu wa ta'ala betiyen kamma. Allah wo ken xilli. A na ti manne, ارجعي إلى ربك. Mufassirinin daga nanti yere yonkin bakken noqqu ɲani. Sere nga na ɲi kalla yonkin ga bak. Yonkin ga na boga Allah na yonki ke xiri yonki senne ke. Sage إلى ربك kattan kamanŋa. Angiri Allah ya Allah ga dallo ke sere sasa. Ke sere ge kara a faga sage katta Allah ya. An ga hara wala soninko nga kaw nanta Allah di xalifu legey. Parce que Allah di yonkin xalifa nga. Sasa do wutu bakka nga yonkin telemina sage katta Allah ya. Sahih. راضية مرضية. Dungana genanga mardiya. Dunge foxa gananga ti Allah subhanahu wa ta'ala gidi kuyebe kinanga. Sahih. Sage katti Allah dungen. A da aljanna keya. Dungana genanga ti kebe Allah gidi kinan gelli nema keya. An ken na dunge foxa ya Allah no kunga. Ti gollu be nangedi debari. Mufassirun da no nga. I da digame kerti kunda. Allah gari nda xatanga. Xo o gari mugu be. Kembere Allah rati danga. Tafsiri ŋutu. فادخلي في عبادي. Kembere an naro ke finin komon noxo. An narin komon ɲonkinin noxo. Komo fono beni ga dangan ke ɲonki dungante kane, man ke ɲonki senne kane. An xana daga ke fiye ga dingira be ya. وادخلي, sagan naro jannatin ke Allah aljanna noxonga. Yonki senne, a daga rexen pa yeriya. Allah ganno yonkinin cenondi. Allah ganna legere moxo sereɲa. Na kisire tangeɲa. Suratul Fajri, a tafsiri ɲamere xinne yeriya. Allah gadi kebe wori joxoya. Ogo katta kongo bakke yaya fayki. Tayibu. Sora be ga batta Suratul Balad, kenne gelle deben fin konnen cora. Sahiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gelle bayi katta mimu harfu tammi ado kabuwan. لا أقسم بهذا البلد. Allah ti annabi, n kuna ti ke debey. Allah kuna ta Makka ya. Debe horomanten ŋa, Alla ga da debe ke be wuri gitte Alkaaba taaxe ŋa debe ke noxun ŋa. N kuna ta ke debe, n ke Alla ɲa nda taga. Ɲa ndi n kan taaxundi yere. Sahih. Wa anta hillun, annaba an ke na taaxana yi. Bi hadha al baladi, ti ke debe kundu, ke debe dun ke ɲaana ŋa, Makkan ke ɲaana ŋa annabi. Sere lantan xatana bakka Makka noxo. Makkan kan taaxana ɲaana ŋa. Sahih. Wa walidin, Alla ti n kuna ti sarana ŋa. Ken ga no faaba Adama. Wa ma walada, a do ke be a ga da sara. Sahih. Ken ni gelli Adama renmu ɲa yi. N ke Alla n komo ɲa ni. N ke Alla subhanahu wa ta'ala ɲa ndi taga. N di taga mani dan. Ti n ke Alla betiye danŋa subhanahu wa ta'ala. N di taga manne ti n ke Alla subhanahu wa ta'ala ɲamariw ɲaxe bagandi da ke be n ga mulla i na debari, ke be n ga nta mulla i na toxono. Ke ya ni Alla subhanahu wa ta'ala a kuna ti Adama renmun faaba, Abul Bashar. Ken ga na Adama renmun faaba a do gelli a renmun ŋa. Ken ga no ku kutun ŋa. Laqad khalaqna al insana fi kabad. Jawabul qasm. O da Adama renme taga. Gelli fini ya noxon ŋa, fini geni musaqqantan fini, tampintan fini geni Adama na ke ya noxo. Sahih. Mufassir ni ɲogo na i ti fi kabadi ke, musaqqa do tampiye ya ni. Adama renme ni ke ya noxo duna toujours tampiye, jotiye, buttunkutu, fiɲaninto, lesimantan pini, hanre men ku wa noxon ŋa duna muma. Alla ti Adama taga ke ɲaŋal hala kamma. Sahih. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Yala humma saran kafiriki. Nakkarindi ndana ke. Yala ken da simma ya fina ba. Sere su lantarini a gampungi ke i sembe a lagi danŋa. Sahih. Yala ken da simma ya ba. Sere nta fungi ke i sembe. Sere nta fungi ke i foyi. Mufassirungu mun daga ti ke aya kundu. A sababu nu do Abil Asad ibn Kalda. I ta aya ke sababu ɲanka do ke ya. Parce que a ke ɲi sere xote ya ni. A merse ti sembe ke siri Makka noxo ke sere be Alla ga fankana ken na loxo. A ke ɲi fo gebe debarno kura sembe ke goboyen tuwaxu ye soro nga tu nanti sembente ɲa ni. Sahih. Yaqulu ahlaktu malan lubada. A ke ɲa ndi ko a ti, i ke di nafaxanden do halkinde ɲa naburi gebe. Do manni danŋa, faren xonnaxuye danŋa kudo, a do faren dinan xonnaxuye danŋa. Kudo annabi na maxa sembe kita. I di ken ferande bari migi nabure loni. Kudo dinan na maxa sembe kita. I di ken ferande bari migi nabure loni. Kudo soron na maxa famu. I di kesu killende bari kudo soron na maxa dinan famu. I ke do fo de bari de. Sahih. O na Alla tarinka. Ayahsabu an lam yarahu ahad. Yo Alla ti a ken da simma ya ba ma da jigiya. A ga ken golle debarini biranbe a ga i nabure ke ba a ga nafaxana. Gella ku gollu danŋa. A ken da simma sere su mi wori. Gelle sere ge ma wori Alla ken da wori subhanahu wa ta'ala. Alla ken be a ga a xenga fofo, a toro nga fofo. Inna Allaha raqibun. Alla ken tangana yan. Muttali'un alayhi. Alla yinginte nga kamma ke be a ga debari. Ke be a ga kono. Alla watu. Subhanahu wa ta'ala. Alam naj'al lahu aynayn. Yala o ya ma ɲaŋundini danŋa ya xanpuncun pilli ya fana. Yala ma kentu. Sahih. Ɲandi ya xanpuncun pillire ya ga fayini ti ya xanpuncu ku filli ya wa lisanan wa shafatayni. Ɲanda nene le ya ga yonko yonkono lakken noxon. A ga digamunu tey. Sahih. A do somon foton pilli, a gi filli kapame, a ni filli wuɲi, a digamuyen haqqetinga. Nke Allah subhanahu wa ta'ala ɲanda taga na kus debar danga. Wa hadaynahu najdayn. Ɲanda kanda killun filli kamma, mana tere xeerin killen kamma, mana tere gelle xeerin tanan killen kamma, a gani kille bure. Sahih, nke Allah ɲanda kanda ku kamma. Awa xo dingira tana Allah gade kono ŋa ti, inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Wa imma kafura. Ɲanda kanda gelli killen kamma, mana ɲa kufandana, mana ɲa nakarindindanay. Sahih. Keranŋa nke Allah ɲaxenŋa gollunŋa, ntoronŋa digamunŋa, a ga dagana liyu su debarni, a ga fofo nke Allah anta sankuninŋa. Kiya toxone Allah. Xa, falaqtahama al aqaba. Hari a gan xosi daga na manne, hari a gandi na wure ke nafaxa, gelli komon xannu ɲa horandenŋa. Falaqtahama, hari a gan xosoro, al aqaba, komon xannu ɲa horandenŋa. Kebe ga a nafana duna do laxaray. Hari a gandi na wure lo ke ɲa gollenŋa. Sahih. Allah faga fasarno danga ati manne. Wa ma adraka mal aqaba. Annabi manne xandan ke ɲimme tuyindi. Na tuwaxun kinanga danxanaxuye kamma. Manne xani gelli kebe legerun cirungena danga hari a gandi na bure nafaxa ke ɲa. Allah ti manne. Fakku raxaba. Kenne na komen xannen hora. Baka komaxun noxonŋa. Hari a ganda gi na bure lo gelli ke ɲa yi. Dinanta gi na bure lo no gelli ku killu beni saso gedi mugu sas. A xa na komen xannen hora. A na ɲa gelli silami dunke. A na ɲa baraje dunke. A na ɲa xeeri dunke. Sahih. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Ma kenge fi a xa gandi na bure ke nafaxa na ɲigandindi gelli fuqare. Kota yogo ya dullinten dunke ngeni. Sahih. Hari a xa gande kende bari. Masghaba dulle. Dullen dunke ngeni sere kebe hari a xa gande kota yogo. A gedi na bure nafaxa ke ɲa kudo. Dullen na baga kamanga. Ke ɲa ɲi gamfo songunta danga. A gede na bure lo dingira kebe. Sahih. Yatiman dha maqraba. Kengeni yetime ya, marentinke dunke geni. A gande hari na wurin kini ke ɲa gede nafaxa ke ɲa, a na ɲanga danga baraji, a na ɲanga danga tinkalle ma xo da kenken naxanga. A na a royen palle silama xo ɲanda ga baraji kitti kenga. Xa na to xa ga kafira xo keke baraji nte danga kenga. Xa a ga na ro kenken, a na ɲanga danga tinkalle ma xo ya do ke miskine ken naxanga. Ma ke yetime ken naxanga. Aw miskinan, ma na kini miskine ya, dha matraba. Deriyen dunke ngeni fuqara xun xoteye maxa, a ga derindo ɲiɲen battenga. Gefsa, kun xa sondo munna ne wo kattey, i sondo munna xa wo kattey, a na ɲanga do kun xa na xanga gelli sumpu soliye, a do hinne dunke, xa na tagu mansanante hinna na ɲani gelli, xabila ke noxo, kofo ke noxo. Xa muna wure lo kenga. A da na wure lo kebe o gede moguwa. Halakiyen de kita. Axi bononta xo maɲa de. Allah ganda hatanga. Axini ku soro kundo tunu sora deppu ɲani, sora lemmu ɲani. Xa i xoto ɲani. I xoto ɲani. Har tafsiri ke xote. Na wutu yasi kengi yirini. Tafsiri ke fo xoten pay ke. Kutte ka tunku na Allah, Allah no wonini, inshallah. Har so walla ɲaga, Allah gan no dema, ya Rabbi Allah. Allah gan na timme moxo sire, Allah gan na kisira tangeɲa. Na hajunu kudo hamini njara. Tafsiri ŋutu. ثم كان من الذين آمنوا. Saga gande kede bari. A xa na ɲa ga ke fini gellu soronga kube ne ga tongondindi. وتواصوا بالصبر. I ga me ɲamarin ti sabariyenga. A do muɲiyenga. وتواصوا بالمرحمة. I ga me ɲamarin ti me hinnandenga. Na hinne meyi بالمرحمة. Axini kofoni ɲimme na linŋo. Kofon na linŋo. Feddun na linŋo. Kenni kuga golle ke noxonga de. Anda fam. Sabariyen noxu ŋa, o su na me ɲa ro sabari, o na mara fo deberi, o ga nta xawa na deberi. Digame geni, o na me ɲa meri nan to nan sabari, o maxa fo ko ga nta xawa na ko. Golle geni ke ɲa moxo bane ya ni. Hinnen xa a noxu ŋa, ke moxo bane ya ni, kofoni linŋonu kunduwa. Ku ga nta kofon noxu ŋa, o telle kan noxu axini. Hinnen ta xaron no ŋa. Sahih, ulaika ashabul maymana, Alla terinka. Alla ti soro be ni ga ke maxan kuto kundu, ku ɲa ni geli teye dunkonu wa. Sahih, teye dunkonu bi mana kun kaman ya ni wulli linŋon to ŋa, i ga wulli linŋon taxu ti aljanna nemanin kitandinde danŋa. Sahih, Alla ti manne, walladhina kafaru bi ayatina. Soro ku xa be ni ga kafiraxu ti n ke Alla ayu ku yukundu. Hum ashabul mash'ama. Ku ɲa ni gelli noge dunkonu ya. Noge dunkonu a wure ni manne. Taguman sani xa nanti ku ɲa ni gelli jahannaba dunkonu. I xa di jahannaba kite ti manne. Ti golli buri ɲaŋe danŋa. A di gede Qur'anen na kari. A do gelli toɲo ŋundun da gelli Alla komo surun kamma. Sahih. Alayhim narun mu'sada. Yimbe wo sakki kamma, yangan xata yimbe wo sakki kamma. I ga na ro yimbe ke dingira ŋa fo lakke ke. Mu'sada. A mumunte be xinte ɲa ni kamma. I nta har fo lakke dingira to. Fo lakke ŋa kara be yimme nta to. Kono Alla ga nda xatanga. I fa yimbe noxo, jahannaba toran noxo. I ga ro jahannaba dingira be Alla ga n xaw ni rono. Jahannaba fo lakke ke be i ga ro te i nta xare xetu. Allahu akbar. I nta xa nontu. Alla ga ni n ke daga tanga. Alla ga na legari moxo sere ɲa. Arna kisire tange ɲa. Na hajunun do hamini njara. Tayib, axini Suratul Baladi, a ga tafsiri ɲemere xe ɲa fayki. Saga wona dangi sora be ga batta Suratu Shamsi, kiyen tufullen pin konnen cora. Sahih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gelle bayi katta mimu harfu 19. Alla ti, wa shamsi wa duhaha. Annabin kuna ta kiye ke tufullen ŋa, n ke Alla ɲa nda taga. A do xure wuriginte ke be ga Qur'ana bakkay. N ke Alla subhanahu wa ta'ala ɲa nda ken xureye xa taga. Ken xureye ga na bagu, a ga karandinde ɲaana biten dingira so, biten ga dingira so, a na sanki bakkano ŋa na xureye lono. N ke Alla ɲa nda ke kiye taga, a do xureye be ga noxo. Sahih. Wal qamar, n kuna ti xason ŋa. Idha talaha, gella ga na ri, a ga na yinginde ɲa gelli kiyen ŋa. Sahih. Min kuna ti xason xa ya, gella ga na beti do kiyen batten ŋa, kiyen dangi falle xason xa ga na bogu, a ga na beti do kiyen golli ɲa moxo me. Idha talaha, a xa ga na beti do ke moxo, ke mana manne. A xa tere do kiye ke tere moxo ŋa, ti biten bogu mande ŋa no ŋa na xureye liti. N ke Alla ɲa nda xason taga. Sahih. Wan nahari, n kuna ta kiyen xureye ŋa kota ke. Idha jallaha, gella xa ga na wurigi, nan xura banŋe wo banŋe su ya na bitanbinnu laga ni girindi. N ke Alla ɲa nda xureye ke me jatin taga. Ashamsu ni kiyen tufulle. Ewa, naharu ni kiye ke, journée ke, aw xo, a ken do daw'uhu, i su an bana. A ga ti noxo ke be wa duhaha. A xureye ke a toxoni an-nahar. Sahih. Wal layli idha yaghshaha. Alla ti subhanahu wa ta'ala. N kuna ti gelli wuron ŋa. Gelli biranbe ya, a xa a ga na xufari. Duna ya ti gelli i bitanbinnen ŋa. Sahih, n ke Alla ɲa nda xa ɲameri, nanta a da ŋa a na li wuron bitanbinne. Was-sama'i, N kuna ti kammun ŋa wo ma a do moxo kebe ma do fo kebe banaha, a ga tege kammu ke dan ke ɲaŋal halay. Kammu ke, Alla kuna ti kammu ke. A ke tege moxo gamunte kundu, tonte ganta wure. Ma kebe ga ri ismu mawsuli ɲani, ma kebe ga maxa yere. A do a ke tege moxo ben ke Alla ŋara tagayi. A ɲa konti a gamunte, a ŋara ga noxu su an ti na yerani, an ga a na xane ŋa, an ti tini yere ya lateni, an ti tunu yere ya tinkeni. Sahih. Wal ardi wa ma tahaha. Alla ti kuna ti ɲiɲen ŋa, a do kebe, a ga boyi ɲiɲe ke yi. Mananga, a do ɲiɲe ke dan ke boyi moxo xay. A dan ke futi moxo gelli n ke Alla komo ŋure. Sahih, n ke Alla ɲanda taga. Wa nafsin wa ma sawwaha. A di n kuna ti yonkin ŋa. A do kebe a ga ɲero gelli yonkin noxo. Allahu akbar. Hadamarenmen yonki Alla kuna ti ke ɲa yi. A ga da taga, a gamunte geni fo ndanŋa, ke ŋene Alla betiye ndanŋa. A do kebe ga ɲero gelli yonkin noxo ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, a yani kentu. Gelli haqqilen kara. A do na fini laga ni fatan fansi bakka me yi. Fo sire do fo bure. Fo Allan kannan ma ya do kebe ga fete Allan kannana ya. Ke ɲa ɲeronteni yonkin noxo. Allan kutana, a ɲani kuwa. Ma ɲa Allan kutana, kafiri, fajiri, fasiki. Ma ɲa Allan battana, muminin, Allan kannana, du korosindana. Kebe ga ɲero yonkin noxon ke Allah subhanahu wa ta'ala ɲanda taga. Fa alhamaha fujuraha. Alla ra tuyindi, yonki ke tuyindi, i halakiyen gollen ŋa, a ga toxo kebe, kebe ga nta golli buruɲangen ŋa. Wa taqwaha, a da kisiyen gollen ŋa, a ga nta xosini ɲana halkinte, Alla da yonkin famundi ken ŋa, a da tuyindi ken ŋa. Allahu akbar. Yonkin da kentu. Sahih. Qad aflaha man zakkaha. Seren sono jawabul qasm. Sere li nan takki, sere kebe ga da yonki laga na senondi. Sere be ga da yonki laga na xurandindi, na kisindi bakka Allan kute fini ŋa, a kisini Allan kute fini ŋa timendu tagere Alla botu. A da senondi bakka Allan kute ye mexe ŋa do junubu mexe ŋa. Sahih. Ke ɲani yonki kisinte ke yi. Wa qad khaba man dassaha. Seren xa jikken duraxu, sere be ga da yonki laga na tunnindi kafiraxu do Allan kuteye noxo ŋa. Ken yonki ɲa gelli yonki halkinten koy. Alla ga ninda xa tanga. Kadhabat Thamudu bi taqwaha. Annabi. Thamudu ganko ŋa, i da garandinden do nakkarindinden ɲa. Sahih. Ti gelli i fasikintaxu ye danŋa. I da garandinden do nakkarinden ɲa yi. Yadanto ɲani, Allan kutano ɲani, Thamudi ganko ŋa. Salihu soro. Alla ti manni. Idh inba'atha ashqaha. Ken ɲa kambere biranbe. A gari nan garba si jawoye kamma. Ashqaha. Debe ke su garma jige. Nangiri mufassirun ti xo fube ga xo Bun Kathir ma xo. A ti yugo ke toxo ne Quddar bun Salif wa. A ken cere bana ni yani xada Alla ga da ko dingira tana ga tandanga fanadaw sahibahum fata'ata fa aqara. A ken cere bana ni yani ke Quddar bun Salif wa. Sahih. Biranbe deben su garma jige, gebe deben su xawye, deben su tuwamboli, deben su kawdunte. Allahu akbar. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فقال لهم رسول الله, Alla faren ti danŋa Salihu yani. ناقة الله. Ewa. Mansubu ɲani, a ɲa, a da ɲa ناقة الله. Mansubu ɲani li fi'li mahjufun danŋa. Bimana utruku ناقة الله. Xana Alla ɲogomen toxo no ŋa. وسقياها, di mini kota ke. Xana maxa yangan xata su ɲa ɲogome ke. Xa maxa katu, xa maxa xata, xa maxa toro. I xa yimme anda annabi ɲimmen tirindi nanti gila annabi ɲimme gani so a na kawa fikini. Biranbe ɲogomen gari a ga ɲa kawa fiya, a ti ɲogomen fayi ke, xa na di mini kota ŋara. Sere maxa fo ɲaŋeyi, sere maxa fo toro. Xa wucce falle, debe ngiri nafiqini, ke xala wo marsini ba, ke xala wo continue daga na ba, hadamare muɲano kuya, ke xadi ɲogome ɲaya, i xa yimme ntana kawa firti, kawa fi litinde ŋa ɲaŋi maxa liketana. He, kat kara ba, e man ket kat ti debe ke. Xo suga alhalantu moxo be ta. I di yugo ɲimmen toxondi, yugo ndaga Alla ɲogome. Alla yimme ti ɲogome ɲani. I dara gere kari. A ken Quddar bun Salif, o na Alla tarinka. فكذبوه, i di Salihu garandi, i da Alla annabi ɲimmen garandi. I ti ke lanta gemme. فعقروها. I da kari. Yere a ti فعقروها, i da kari. Sixa ɲamana بصيغة الجمع. Do ka ti manne, انبعث, a ma ti انبعثوا, انبعث. بصيغة المفرد, parce que ke sere bane Quddar bun Salifu, i ta bana nda kari. Xa bana karinde ke, a do deben su an do dome, deben su lingu ɲani. Sahih, deben su su an gamu nanti na kari. Axini junubu no kunda koy. Haran kitte gama daga, an ke ngama fo bure de bari. Na toxo an ga participer. Ta digamen koŋe, ta xalisin bagande, ta an ŋanniya ke wutundenŋa. A do kube ni ga participer xaso an bana. Fofo, hara gana ya ŋanniya, an ke ɲi ŋanniya ɲi ke ɲa de. Ali ŋandanŋa, an xa di junubu kita xo karindano ku moxo. Ke Alla ti فعقروها, deben su di kari. Manne falle. فدمدم عليهم ربهم. Sahih. An kama ɲankandindi kamma. Man kama karandindi i kamma. Man kama halkindindi i kamma. بذنبهم, ti junubu kitandinde danga, a da halkiye ɲankandi kamma, فسواها. A da halkiye ke a ɲeronda su kamma, i ti xirisen do leminen su a ɲera. Alla ga no tanga, Alla yanga xata. ولا يخاف عقباها. Alla nta kanna i dan ke halkinde, a falle nanti xo sere worni ke Alla tambu, sere worni ke Alla tirindi. Nanti Alla pourquoi ngari ko halke kundu. Koni kenga. Kan tirindi ndanan kata kitene, a ga tini wa Alla tirindi kenga. Antaronga axini. Suratu Shamsi, a xa ɲemere xe ɲa xay ke, Alla gari kebe wori joxoya, o go kata kunga bakke. Sora be ga batta, Suratul Layli, wurompin konnen coranga. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelle bayi katta mimu, harfu 19. Alla ti, والليل إذا يغشى. Annabin kuna tu wuronga. Gelli wuronga na kufarinde ɲati i bitambinnenga. Sahih. Nke Alla ɲanda wuro ke taga. Ɲanda ɲamiri nanti bitambinne ke xanarti. Xogo dangay surati Shamsi ay kagata والليل إذا يغشاها. Kemme ya fa maxere. والليل إذا يغشى. Nkuratu wuronga gelli wuronga na kufarinde ti bitambinne nga ɲanda ɲamiri. والنهار, nkunati kiyen xa xureyenga, إذا تجلى. Gella gana wurigi nan xura ti i noronga na bitambinnu ngirindi bakkanonga ɲanda kiyen xureye leti. وما, ado kebe ya, خلق الذكر والأنثى. Alla gere taga gelli yugaxu do yaxaraxu noxonga. Sahih. Nke Alla subhanahu wa ta'ala, Alla kuna tu kuya kuna, Alla kuna wuɲay. Kebe Alla gere taga gelli yugo ado yaxarey. Nke Alla nkomo ɲani kusuya, ntege foni ɲani kusuya. Sahih. Xaw yela geli kawa fini nga sere bani ke haqqati yugo yaxari bani kana yugo sara haqqati yugo na yaxare sara. Ke Alla na Alla koy. Tafsiru ŋutu, a ti, إن سعيكم لشتى. Anda xa ɲangollu ŋorde fata fatanto ɲana bakke me de. Soro ku ɲangollu inta bana. I fata manto ɲana bakke me. Yugo ngollu ndo yaxaru ngollu nta bana. Kunu yuga xo do yaxara xo différence be gina xa. Sahih. Kengana dangi mumini do kafiri. Ku gollu nta bana. Fasiqi do tawhidi ngume i golluntu bana. Kena sirende barata diga yen fodde be kena burende bari. Fa amma man a'ta, sere ke be a ga beti. Beti moxo be a ga n patanta. Wattaqa. A keno Alla ya, na du korosi baka Allan kute fininŋa. Sahih. Wa saddaqa bil husna. A ri nan tonŋundindi ti gelli aljanna ya. A ken be Alla ga da gamundi sere barintondanŋa. Fa sanuyassiruhu lil yusra. Alla ti mo ga da ken maxa gamundi, xeerin golle ɲaŋundindanŋa. Mogu na wondini danŋa gel alhalaninŋa, alhalani kubeni i ga na wona kamma ti xeerin gollen danŋa. Ya Rabbi Allah. Allah ga na legari moxo sere ɲoŋo danŋa. Arna kisiro tangeɲa. Na hajunu kudo hamini njara. Allah ga nto korondo yimmenu koy. Allah ga na betiyen no wondo ma ko ya Rabbi Allah. Sahiya. Tafsiru ŋutu. Allah ti, wa amma man bakhila. Sere be xa ga bakhilaxu, wastaghna. A xari nan kari, sahih. Sere be, a xa gari nan bakhilaxu ti naburenŋa nafaxandenŋa. A kari baka Allah betiyenŋa, subhanahu wa ta'ala. Wa kadhdhaba bil husna, a da garandinde ɲa ti aljanna ya. Doke ke tonŋondini ti aljanna ya. Xa ke kundu, ke kendi garandinde ɲa ti aljanna ya. Fa sanuyassiruhu, mo ga da xa maxa gamundi lil usra, xoteyen gollen danŋa. A do gelli tampin tampini danŋa, kubeni ga xosni ɲana danŋa tampiye, ala ga nta xa Allah dinan kindi moxo be, a ga nta dinan famunu moxo be, a ga tereni ma halkiye nga nda xa kita. Allah ga nda xa tanga. Wa ma yughni anhu maluhu. A naburu gebe kebe ga maxanta fofo yontono bakka maxa. Kambre, idha taradda, a ga na halki, a ga na kara. Sahih. Istifhamu inkari ɲani. Fofo antono biramben ke Allah subhanahu wa ta'ala ŋali ke ŋa na rey. Ta a toxe ya yaroni jahannaba noxo ŋa fofo ranta gembey. Ke ya toxona Allah. Inna alayna lal huda. Anin ke Allah ya kamma subhanahu wa ta'ala. Kande nin ke Allah kamma. Naseren kanda tongon killen kamma, killi xullen kamma, famuyen killen kamma. Anin ke Allah danŋa subhanahu wa ta'ala. Sahih. Wa inna lana lal akhirah, lahara xano ya danŋa. Wal ula do kafana ke a ya gene duna. Lahara kando duna kansun ke Allah ɲafoni. Subhanahu wa ta'ala. Fa anzartukum naran talazza. A ko annabi, an na ti, ŋa xa gongono yimbeya. Allahu akbar. Ŋa xa gongono yimbeya. Yimbe ke be gene kumana ŋa. Ŋa xa gongono yimbe, yimbe ke be gene kumana ŋa. Nke Allah subhanahu wa ta'ala, xana maxan kuteye ngollo ndebal. La yaslaha. Xa maxa kanu de, sere xa suturoni ke yimbe illa al ashqa ganta garme jige ɲaga fe. Yimmaranbure, kawdunte, Allan kutana, ke ɲallon ke. Koni ke ŋa alladhi Allah yimide maxan kutata ke ɲani kadhaba wa tawalla. A ga da garandinde ɲa, a di falle koy gelli Allah subhanahu wa ta'ala dinan ŋa, a di falle koy faren digamun ŋa, a di falle koy gelli tongondinin ŋa. Sahih. Ke sere yallono gelli ke yimbi kumunte noxo abada yimbi kumunte. Wa sayujannabuhal atqa. Magadi du tanga ke yimbe gollunga gelli Allan kannananga. Sababu be ga sikkangarono ke yimbe noxo ma Allan kannananga ke ngere du tanga gelli kungollu debarindenga. Allahu akbar. A go gata Allah ko xan kenga. Ati alle ja kenyani yu'ti malahu a gina buren kinni yatazakka. A ga du senondini. Aw naburen kinni, aw nafaxana noqu be gene xeerin killenga. Kudonni yonkin kisi gelli toɲongunde, a do gelli halke ina mara toxey. Wa ma li ahadin, a miɲa bane su danŋa, indahu, i kappallen bane noxo, min ni'matin, gelli tambo do nemaya, tujza, i gedi me tugati kenga. Kentononga. I ti ke xa Abubakar yana yankateya. I taga jowona Bilali raga na xanne hora kunu na xobo. An ga ɲini Bilali ɲa batta ya fogi na xanga. Kudo kene occasion ɲa danga hara Bilali gena bo kene xonsu Bilali lanta xa tambunu. A, Allah da Abubakar labandi. Allah ti Abubakar mo kede wara xanne su kamma illa ibtiqa'a wajhi rabbi. Ganta ga miɲa ni kamanɲe su ɲamu rugu fe. Al-a'la, kemene kebe wurginte gani, wala sawfa yarda. Wajibi xa, ma Allah ga dunge a maxa, ta a danke golle be a ga ra dabari. Sahih. Tayibu, a xini kiyani Suratul Layli, a ga tafsiri ɲeme noxu ŋa. Sora be ga batta, kenne Suratu Duha. Wullo hampin konnen cora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gelle bayi katta mimu harfu 19. Allah ti wadduha, Allah ti n kuna ta wullu hanga. Sahih. Ɲanda wullu hantaga. Wallayli, n kuna ta wuronga, idha saja. Sahih. Gelli wuronga birambeya. A bitambinnen xa genari nan xoto. Nke Allah ɲanda kutaga. Wullu hanna foya xureye ɲani kiyen ngana wurgi. Biten no foya idha saja, bitambinnen nganari nan xoto. Nke Allah, n komo ɲani. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Annabi an kama man toxononga. Xo bonontonga kebe kono. Wa ma qala, man xonnaxo. Sahih. Allah man toxononga, Allah ma mungu dambatte. Birambe wahayunga kuti, bonontolli katti farenga alayhi salatu wassalam, iti kenni gelli Ummu Jamila ya, Abu Lahab yaxare. Ati annabi ɲimmen danga i kere, i wa simmanan seytane ke a ran toxononga keta de, parce que ma wara ga tinkanga bito filli ma sikko, Allah da aye ɲankandi. Wadduha wallayli idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. An kama man xonna le ma xama seranga. Ma wadda'aka, man toxono. Ko rabbuka, an kama man toxono, ana fa'ilu ke. Wa ma qala, man xonna ko. Wala la akhiratan, xanda lahara kangari annabi. Khairul lak. Ayani gam fasongun tanke annabi danga minil ula. Nan xoto gele duna kake. Sahih. Lahara ka, xeeri be ga ndanga nonga. Annabi. An bosandanga ke duna dun ka tampinte. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Xanne banna maxa kono. Wajibi manka manga kinindi ndanga kuyeya. Kuye kebe annabi ɲimme ga mulla gel lahara. Gelli baraji, ado doreya, ado gelle xanjondenga, ado gelle kentananga, nga fo kinnanga manke nga annabi a ɲimme ga dunge. Abdullah ibn Abbas a ti yere ana do gelli xanjondinde ɲa yummu tonu ndanga ma a ke ɲimme ga dunge. Ar ke digame ko, fondanga, i ga da filla nanti annabi alayhi salatu wassalam, a di yummu tonun xibaren ko, farenti, Allahumma ummati, ummati, wa baka, fa qala Allahu ya Jibril. Faren wa ti Allah ɲimmu tonu, ɲimmu tonu, Jibril, Allah ti Jibril danga, idhhab ila Muhammadin was'alhu ma yubkik. Daga katti Muhammad wa na tirindi na man xandi wuyundi. Desa wa huwa a'lam, Allah ke ŋa to kebe ga da wuyindi, xa a da Jibril xayya. Fa ata Jibrilu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Jibril katti farenga. Wa sa'ala, a da tirindi, fa akhbarahu Rasulullahi bima qal. Faren da xibari, fa akhbara Rasulallahi bima qala. A da faren xibari ti kebe Allah ga da ko. Fa qala Allahu ya Jibril. Allah ti ya Jibril, idhhab ila Muhammad wa qul lahu, an na ti danga inna o kuya, sanurdika fi ummatika wa la nasu'uka. Mogaran dunga nda ɲimmu tonu noxonga, o ntan sinondini. Ari hadisen xadi, li kulli nabiyyin da'wa. Awa annabi ɲimme su danga da'watan mustajaba. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu. Annabi ɲimme su ga du duwanŋo wa maxa ngana kunko Allah ga ɲimini. Xa annabi ɲimme su ga da a keɲe i di duwanŋe ke nanta Allah na kini duna. Wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'ati li ummati yawm al-qiyamah. Xinke annabi, nta xundindi, nduwanŋe ndanga, kebe ngana Allah xara giɲimini, lahara kota nganante Allah na kininga. Sahiya. Kedanga, digan gebe gebe yana kamma, gelli ke dunŋeye kundu. Lahara xanjonde ɲan tafsirin fo deppen. Alam yajidka yatima, annabi yala ɲame ɲi yetime genanga ba. Fa'awa, Allah dan kafu kattan paba tugunne Abu Talibi, nan xotondi, kudan nan bere a noxon ŋa. Ken bire faren ŋa, a wa sino 6. Sahih. ووجدك ضالا فهدى. Annabi, Allahu subhanahu wa ta'ala, a da ɲi gelli gere gerana do lesamante genaŋa, an ta sariyatu, an ta dinatu. Xa a dan kanda bakka kincankuntaxu do kelle semeye noxon ŋa, a do kende ganan sage noxon ŋa, a da sariyan kinaŋa, a da dinan kinaŋa. Xo dingira tana Allah ga da ko a ga ti, ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. Amma ɲa tu annabi ke be gani kitabe, ke xa be gani limana gankaxuyen ŋa. Sahih. ووجدك عائلا, annabi, Allah dan ke ɲa ɲi fuqare genaŋa, an hatajinte ga katta fo kiteya, Allah da ɲa ɲi ken ŋa ken bire an ga fo murunu. Sahih. فأغنى, Allah dan banna xundi. A dan karindi to fo buccinne ke be an ga da kita, an hajun taxa wanda fo ge be maxa. Ken pete xonna xuyde, hasda xu xafe. Ke ya toxon kariye. فأما اليتيم فلا تقهر. Alhatime, an nan maxari an ga a nequ na roxo. Faba kallano ɲa to alhatimu. وأما السائل, gelli ɲagana gena ɲage. Ɲagano ku xaya. Allah ti فلا تنهر, xa maxi xa xata. Sere gena ɲage. Fo ga maxa na kine. Fo ga nta maxa na yillandi ti digan cire. An na maxa digan bure kongo daŋa. Sahih. Fini ndaga moxo sere no kundu ɲayi. Xa an na sere laga na yillandi, amma fo kine. Kendo digan buru na ɲi xadi, a xini fo wani ken ga nta xawa. وأما السائل فلا تنهر, ɲagana ŋa maxa xata. وأما بنعمة ربك فحدث. Annabi tankaman nema ke, an na masalate. Yogoni ti ke nemana do dina ke ya. Ma ke nemana do Qur'ana ke ya. Noqu su annabi. Dina ke konne ɲagun nan maxa laga. An na ko, an na bangandi, an na xurandindi. Xonke Allah subhanahu wa ta'ala ŋa da kinaŋa moxo be dingira wo dingira su. Annabi an na dina ke ko, an na bangandi, an na xurandi, nke Allah nkomondaŋa. Sahih. Tayibu. Axini, ewa, nda simma suratu Duha, a xa ɲemere xiɲa fay kere. Yo, digamu ko legari jawono fonne. Yo, ala halanda nga ni simma, o famuno fonne, inshallah. Yo, kiyan Allah do wori jagi kiya gella ka a tafsiringa. Yo, xumbene ke, inshallah, tafsirin tay. Inshallah, Allah ganna samdin koyo. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد.